Ahora, luego de la inspección, nosotros tenemos que hacer una auscultación. ¿Por qué antes que la palpación y la percusión? Porque la palpación del abdomen puede generar ruidos intestinales que no los tiene el enfermo y hacer pensar que tiene alguna patología. Vamos a auscultarlo. La auscultación de los ruidos intestinales se hace con la membrana. La auscultación debe ser metódica y cubrir las diferentes cuadrantes del abdomen con las membranas del fonendoscopio. Como en todos los sonidos, se puede distinguir frecuencia, intensidad, tono y timbre. Lo normal es escuchar clics o gorgoteos regulares entre 5 a 35 por minuto. Cuando existe una parálisis intestinal hay un vacío entre 3 a 5 minutos, por lo que es fundamental auscultar por lo menos durante 3 minutos. Existen también sonidos hidroaéreos que pueden ser patológicos, como por ejemplo el bazuqueo gástrico, que pueden ser escuchados en el contexto de un síndrome pilórico, ilio, diarrea o simplemente por un elevado consumo de líquidos. Otro sonido patológico es el llamado intestino de Luche, que se observa cuando existe una obstrucción intestinal. Bueno, la auscultación del bazuqueo epigástrico se hace mediante el fonendo que se coloca en el epigástrico y se mueve el enfermo para producir este ruido que es como una ola que hay dentro del estómago. No hay bazuqueo epigástrico. Esto suele ser positivo, este signo, en gente que haya comido recientemente y sobre todo que haya comido con una gran cantidad de líquido. La otra el otro ruido patológico es el ruido de la oclusión intestinal mecánica, que son ruidos parecidos al ruido normal, pero mucho más alto y con una tonalidad metálica. No existen en este momento. Lo otro que es buscar soplos, que se hace con la campana. También con la campana del estetoscopio se pueden auscultar soplos por flujos turbulentos a través de las arterias aorta en la línea media, supraumbilical, renales en puntos paramedianos supraumbilicales a cada lado, ilíacas a nivel paramediano infraumbilical bilateralmente.